Chingni nok gimikan nosto ong·a, mingsaba bostu man·dikja, ganding chinding chingla gankap chinkap ja·rarasa. Da·alo ia an·chingni PA Sangma Stadium, iako rikenggipa area-o ia boundary wall-ko kaahachim, ia boundary wall be·baaha, aro ian gnigipa changna wall be·gipa obosta ong·e ia apsan stadium-o. Bilsi gnirang ong·aha. Unoba wall be·achim, unoba FIR ka·a, indiba mamung action ra·ja. Da·oba ia wall be·taiaha. Aro ia wall be·taiani gimin da·o nina gita re·baa. Uno bang·a ia songni gituni manderangba donga. Gimikni neng·nikani, gimikni agananirangko knae ra·enga. Maina bang·batan ia wall-ko tarianiko suk ong·nikja. Maina ia wall-ko tarianio ia a·ara a· gitchakgipa ong·a. Ian a·ki dakgipa a· ong·a. Aro iako champengna gita ia wall kaara block chisa kaani gimin iara ra·chakna gita man·jaha. Lekin ia wachini skanggipa mikka jimani somoio ia wall-rang prakaha. Aro ian namen songni manderangna aro area-na neng·nikaniko on·aha. Aro sorkarini tangkaba indin bon·a gita ong·angaha. Uni gimin iako jakkorai kam ka·china gita district-ni administration, an·chingni Chief Minister aro dingtang dingtang department-rang jemangan ino ia kamko nirokengachim, uamangko mol·molatenga. Ia kamko name ka·china gita aro concrete wall-ko on·china gita, ia a·ako hisapeming concrete wall-ko on·china gita iako mol·molaniko dakenga. Re·anggipa chango jensalo wall be·achim, ua somoio FIR ka·a, inquiry-naba agana, inquiry-koba set up-de ka·achim, indiba uni report-koba man·chipja. FIR-ni report-koba, mamungkoba man·jajok, indikin bon·chipataia. Indiba da·oba ia changba, chinga chanchinga FIR-ko ka·gen. Indiba apsan somoio da·o mamung sorkario, sorkariko rikkujaengani gimin sengenga. Je ong·ode, ministry baksaiko raken, ja·ku de·na gita man·gen. Uan FIR-ko ka·aha, aro man·a dipete ia kamrangko ua company-na on·jachina aganachim, indiba ian apsan company ka·engako nikoba da·oba. Iade project gipinsajok, ua stadium-de ge·sa project, aro iade gipin project. Uni gimin ia project-ara baita bagi project ia ge·san bisongde integrate ka·aha aro mo. Uni gimin da·o sandine nina nanggen, mai mai dakgipa project donga. Committee maiba hall donggipa sepango. Uano tin kapenge donggipara ugitasa chi watprakengare bisongara ia stadium gimikni chiko. Uni gimin ia proper drainage, proper planning dongna nanggen ia kamko ka·na gita. Je bak gitaba iko chiko watprakatagenchimode. Da·o nokdang ge·sade ua chi flood ong·ani a·selan da·alo community hall-osa dongna ga·ake. Ian dakgipade ong·na nangjachim. Uni gimin iako rikanio, iako kam ka·anio planning, proper planning dongja gita nikenga, proper monitoring dongja gita nikenga. Uni gimin ia gimikkon jakkorai administration baksa aro concern department-rang baksa, Chief Minister baksaba iko take up ka·eming, golpo ka·eming, nambaratna gita ja·kuko de·anggen. Aiao, chingade tarichengaonin agana ro mo, aganade mistrirangko. Iade na·songni tariade mamung dakeba ro·ongba dongja, beam dalaiba dongja. Iade sal, da·o wachijokode be·prakaigen. Iade jiken chingade kam ka·baenga. Niam gitan chingade kam ka·enga iade. Mamung ong·jawa chinga diken ka·aba ineming. Indine aganaia. Uan angni agana gitan uan ia wachion be·angaijok. Aroba uarangchian til·ang pila da·nang dike ro·ong dal·a dal·a bisong 5 bajiona kam ka·na a·bachenga. Aiao kenaba chingade. Indakpile hoe basakobade mai ong·gen dike mikka waode. Kena iana wall-na kena. Hoe bretarang bang·a. Ua chiba nok ge·sa be·angpilaba. Iani wall-ni da·o mangba na·song niode nikna man·gen wall-ni ua dike dakgipa. Ro·ong ong·jai ua, pakroe dike dakgipa. Ua chinan banangpileming mande noko galdapa gita dakpileming be·jokba. Iani chi. Mandede joka. Kenjaksoanide bilongen bang·a. Maina ia area-o donggipa pilakan an·tangtangnasan nokkoba janggape donggipasan ong·aia. Indeoba iako develop ka·ani giminde chingade mamungkoba namja inede miksongede aganjaenga. Indioba iako tariengon namnamgipa architect-rang aro contractor-rangba nemingna tario nambatgen. Maina iano post-ba dongja, da·o na·songba nikaenga, ia nibo post dongja, directly wall-ko on·aia. Dakemna da·sio ia stadium-ko rikgipani manager re·baemna agania feet 2-san foundation dongana ning·ao. Ia mesoka, aro dingtang dingtang officer-rangba re·bae nikanga, police-rangba ua RML branch-nina, bisongba re·bae nikangaha. Indake kam ka·ode, chingnade bilongen neng·nikani dong·aigen. Deba nambate ka·angna man·ode namgen aro. Da·sikario uchibakni be·praka, da·bisi iachibakni be·praka. Angni garide dake burang dakerang dongpiljok, iani wall-rang gimikan chingchiba napanga, chingni berarangba dongjajok, sa·rarangba dongjajok, nokna bebe noksan jokaijok. Ia gittimni anga Development Committee-ni advisor ong·a. Beben chinga ia Diringgagre songni stadium ki·sango dongenga. Ia stadium ki·sango dongengon chinga namen neng·nikanikode man·a. Ia changni chang, changni chang chingna ia problem-rang ra·baenga ia stadium-ko rikanio. Aro ia construction namen chingnade nama construction-ko ka·genchimode chingna nama ong·achim. Da·alo chingna ia gittimna neng·nikanide chingni ia wall be·anio skanggipa ua ki·sangchi be·aha. Unoba chingna bilongen neng·nikani ong·aha. Rama jal·angni gimin neng·nikani ong·aha. Aro ia gnigipa iano, ian skanggipa mikka ong·eming, ian skanggipao iano gnigipa ia wall be·aniko man·aha. Aro ia be·anio chingni rama jal·ang, chingni chi ringani pipe-rang, iarang gimikan nosto ong·ako man·aha. Da·alo chinga chi ringna gita man·ja, ian dakgipa obosta ong·a. Aro ianosan ong·aide ia gittimoni adita ia chingni sepanggipa nokdangrang donga, gittimrang donga. Ia gittimrangoba nokdang ge·sa ge·gnirangde nosto ong·ako man·aha. Ia chi re·prakani a·selo ian dakgipa obostarang ong·enga. Uni gimin namen neng·nikanikode chingade chagrongaha, chagrongade. Namen kensoani donga, da·o chingna da·si pringo chinga bisongna mesokaha. Ua chipak da·o wall ge·sa be·na siengjok. Aro ua be·giminan aro be·taina am·engaha. Uan dakgiparang ong·enga. Uni gimin chingna namen kenanide donga, da·oba. Mane ia da·o gita dakemingbani chi jokchakgija, chi ra·chakemingbani iako be·prakgenchim ong·ode, badiaba side-chi be·prakgenchim ong·ode, uaba indakgipa obosta ong·gen. Uni gimin chingnade iade bilongen kenchakani ong·enga. Iano je manderangan dongachim ua saksa budepa chingna agana, ia computer center-ni budepa. Anga 10:30 bajio mi cha·achim, ia 10:30 bajio jensalo anga mi cha·enga. Unon ia mikkara a·bachengaha, a·bachengaoni joljol ia wall-ara be·prakahana. Nike bia ua agana. Indiba angni chanchiani gitade 10:30 ba 11 bajiode ia wall dongjajok. Iaha, attamni. Wall be·ani ja·manode bilongen neng·nikaniko man·aha, manderang chrik a·bok tokaha, aro ia chi ka·ma side-chi dongenggiparangko dakchakna gita gimikan re·tokna nanggipa ga·akaha. Da·alo chinga ia jerangan nok jamrang be·achim, chirang man·paka man·achim, iarangko chinga chingni community hall-o relief-ko dakenga. Da·ode nokdang ge·sanisan ong·enga. Nokdang ge·sanikosan ra·bae donenga chinga. Indiba ge·gipinrangkode chinga ukode ma·sikujaenga. Indiba nokdang ge·sade re·bae dongenga. Angni bimungko Christina Sangma minga. Deba ia Francis Sangma angni segipa. Chingni nok gimikan nosto ong·a, mingsaba bostu man·dikja, ganding chingding chingla gankap chinkap, ja·rarasa. Mikkani a·selba mina gitan mikkaba ua jimbeen dakemangbani wall be·prakemingna chingni nokko maba·a. Deba be·prakoba chingade ma·sija, wall-ni chi be·prakama maima, deba angade tusingachim palango. Deba palango tusi maikeranga palang ning·achi ga·akanga, ade ma·sijajok an·tangkon. Uni ja·mano ia angni chawarirang donga. Bisong chrike chrike ba, mani mingna chrike chrike mingna re·baeming. Bisongsa salchaa chingko. Dakeming iakoba tin-ko jilgalemingna salongkata. Dakeming angkoba palang nokkingniko salongkata. Dake maba, inde ja·manode angni demechikgipa angni nokchi anga. Uanoba apsan chibol dara, tin-rang man·pakange uchi sipake donga. Aro sa·dikaniko man·a ino ja·a, sa·dika ba maba gantong ga·gitapakon wa·a. Ia sa·dikenga ja·a, da·o ki·sangrangba sa·dikenga, maiken ka·ka, an·tangkon mamingkon ma·sijasok. Ia mikka mabani ja·manoba chingni noksil, maiba chakki pagipa ma·ang, bisong chingni chrikako knaemingna, kosako donge, light neten niateming nok donggijako nike, chingni nokko man·pakanga, nok donggijako nikeming bisong satta ong·eming ong·gonba·a. Andakeming bisongna iade chide namen re·angaha. Dal·a aro ia walrangba be·prakbajok. Ineming bisong sanaba saraba phone ka·akon. Ukode angaba ma·sija, bisongni phone ka·akode, indiba phone-de ka·ata. De phone ka·atani ja·mano saksa sir re·baa, uni ja·mano aditani ja·mano aro sir re·baa, aro madamba re·baa. Deba badia sir, badia madam, ukode ma·sija angaba. Ming bisong chingko Circus House-chi rimanga. Bisongni Circus House-chi rimanga, 2 baji ong·jok. Neng·nikanide chingade bang·a, da·ode chingade maichi, mai ia bosturangko ra·gen. Dongjaha chingni, aba chingni noktang dakgiparangde mingsa bostuba dongjok, mamingkoba man·dikja chingade. Na·songna DC office-oni ba dingtangoni na·songna dingtang mancha relief fund-rangko ra·baanirang ba na·songko sandianirang dongahama? Da·ode dongkuja, indiba da·o songsul noksulrang ra·bagiparang donga. Una agrede officer-rangoni be inoni dongkuja. Dongkujengama? Tura Balsana, Na·jing Bazar sepango donggipa Little Flower Higher Secondary School, ia bilsini class 11 arts stream-na form-rangko on·engaha. Gisiko nanggiparang, ia ge·sa niksenggipa skulo nape, an·tangtangni bidako baridapatna namgipa cholko ra·na man·gen. Talbate uibatna skenchimode, ka·ma on·gimin number-ona ka·ate sing·atna man·gen.